Bakunzi bamuhari wacu, ndabaramukije, ndabifuriza amahoro n'imigisha hose muherereye biva ku Mana. Nk'uko mubibona, muri kumwe na jewe Ravya Uwamahoro, umenyesha amakuru w'ikinyamakuru Amahoro Iwacu. Nkuko twavyemeye ko tuzoshika hose mu gihugu hagati kuraba uko bene wacu Abarundi babayeho, imibereho yabo, uko basanzwe bamerewe mu buzima bwabo bwa misi yose. Kuno munsi rero twashoboye gushika mu ntara ya Kayanza, komine Butaganzwa, aho twashoboye gutembera mu bigwati bitandukanye by'abasangwa butaka. Birababaje, birateye agahinda kubona bene wacu babasangwa butaka babayeho nabi, baba mu nzu z'ivyatsi. Imvura iguye baragira ingorane, barabicaye ntibafise ibyo bifuka. Iyo bagwaye baragira ingorane cane zo kwivuza, nta bukarata bafise bwo kwivurizako, ndetse bahura n'ingorane nyinshi cane. Kugira bafungure birabagora, ndetse n'imirimo yabo ya misi yose baragerageje kutubwira yuko ataco ibamarira kininiya, uretse kubaronsa aka ration k'umunsi umwe, naho nyene rimwe ku munsi. Aho twagerageje guca mu bigwati bitandukanye byo muri komine Butaganzwa, twarahuye n'abasangwabutaka benshi cane bababaye, babayeho nabi. Baratuganyira, baratubwira byinshi cane ku buzima bwabo bwa misi yose. Ego, twarashoboye kuyaga n'umwe mw'abo basangwabutaka, ari we munyumba kumi wabo w'ikigwati twe twashoboye kugendera kuri uwo munsi. Arashobora kutwiganira ingorane barimwo n'izo bahura nazo mu kibano cabo ca misi yose. Amahoro cane. Ahora. Muraho? Yego. Ku mazina musanzwe mwita gute? Jewe nitwa Nduwimana Nadia. Nduwimana Nadia, ngo uri umukuru w'agacimbirane wanyu canke urinde? Mu nyumba kumi. Uri mu nyumba kumi ngaha mu kigwati wanyu? Yego. Ego, none ngaha iwanyu bimeze gute? Mubayeho gute? Twebwe ngaha tubayeho nabi. Yego. Mubayeho nabi ni kuvuga iki? Kubera dufise ubukene, tuba ahantu habi, tukamererwa nabi, inzara ikaguma itwica. Yego. Ariko mbona ngaha uriko urakora, umbwira gute ko ubayeho nabi kandi ufise akazi ukora? Aha akazi ndagafise. Ubu unya inkono batugurira neza. Ntibabagurira neza? Oya. Kubera iki? Ntimuzikomeza cane? Turazikomeza, ahubwo indya ngo bavuga yuko atazihari. Yego. None ni iki woshobora gusaba? Iki mukeneye nk'ubufasha? Dufashe nk'ibintu nyene, indya, uburaro bwiza. Yego. None mu bisanzwe urabumba inkono gusa, nta kindi kintu ukora? Aya, no kurima ndabizi. Yego. Uhora uja kurima? Yego. Murafise imirima y'iwanyu? Oya, nshikiraka. Yego. Hama Nadia, watubwiye ko uri umukuru w'agacimbiri hano iwanyu. Sinzi ko ari agacimbiri, sinzi ko ari Nyumba kumi. Uri mu nyumba kumi hano mu kigwati iwanyu? Yego. None abana baho bimeze gute? Bariga? Bimeze gute? Abana baho nta mwana n'umwe yiga. Kubera iki? Ubukene, twabuze amakaye, impuzu z'abana, amakake niyo basaba. Nko mu bisanzwe wowe ufise abana bangahe? Je mfise abana bane. Bangana gute? Ni barakuze, harimo uwungana n'uwo w'imyaka 10, uwundi bamukurikira n'urya, uwundi n'urya. Yego. Barya nyene tubona harya bicaye harya? Bangana uko nyene. Yego, bose ntibiga? Oya. Nta n'umwe yiga, kandi nikajya bafise nikaragera ko. None wowe nk'umukuru w'ikigwati, niki ushobora gufasha abandi? Jewe? Yego. Oh, none nka jewe noca ndabafasha ibiki? None bagutoye kubera iki? Barantoye, mugabo bantoye naho ndababwira. Ubabwira iki? Nk'ibyo baba bambariye, nk'abo nyene abanya ntibashobora kubyumva. Nk'ibiki bagutuma ubabwire ntibavyumve? Tugakora nk'ibikorwa. Ibikorwa muza gukora abantu ntibavyumve n'inyabaye? Rusangi. Ibikorwa rusange. Urashika ukababwira abo utwaye hano Yego. bakareka kwitabira. Ego Nadia, nk'umukuru nko mu nyumba kumi ngaha mu. Kigwati wawe watubwiye ngo abo usanzwe urongoye baragusuzugura. Mbega wowe uzi impamvu bagusuzugura? Yego. Impamvu boba basenzeye, naho ndababwiye kugenda gukora ibikorwa, baca bavuga ati: "Jewe singenda, ngira nje gukora akazi kampa irasiyo. None ninagenda gukora ivyo bikorwa rusange, jewe ata ration mfise, mpava mpita nereka abana iki?" Agasuzuguro rero, icyo uri kurita agasuzuguro n'inzara muri make? Ni inzara, kubera batarose ibintu barya ntibagenda ku bikorwa rusange. None usanzwe ufise umugabo? Yego, mugabo ndamufise. Asanzwe akora iki wewe? Arajisha. Ajisha iki? Ibirago. Vyo biraronka isoko? Navyo bararonka make make. Sawa rero, murakoze. Yego, sawa. Ndabaramukije. Amahoro. Muraho? Ndabona mwicaye mwatekereje, hari utuntu muriko murahingura ngaho imbere yanyu. Mbega woba witwa gute? Niyonzima Terasi. Sa? Niyonzima Terasi. Ego Terance, ndabona uriko urahinga utuntu, sinzi utwo ari two, sinzi ko wonsobanurira. Utu tuntu ndiko ndahingura utu batwita ikirago. Ah, iki ni ikirago. Sinari nasobanukiwe neza ibyo ari byo. Narimenyereye ukibona cuzuye, sinari bwabona aho bariko baragikora. Tune niko twama tugikinisha. Ego, mbega mu buzima bwa misi yose usanzwe ukora ibirago? Ndakora ibirago nkongera nkarima. Ukongera ukarima. Ego, none nko mu kirago urabona ko hari inyungu bikuzanira? Ya, inyungu y'ikirago nuko tubona nyene tukaronka aka ration dukuramwo, tukaba bukeye harya twakarose nyene, tukamenya nyene twangara mu kwiga ibikoresho, tugakora akazi nyene kugira twongere turondere akazuka k'ejo, aka ration nyene dukura mw'iki kirago nyene tuba turiko turakora. Ego, mbega Terasi, urafise umuryango wowe? Yaje, nta muryango afise gusa. None iyo ration uyironderera abandi? None ega mpamvu canaje inzara iramfata nkamenya nkarondera icyo kurya. Ntusanzwe ubana n'abavyeyi? Yaje, nk'abavyeyi mfise, icyo ndi imfuvyi. Ah, uribana musanzwe, usanzwe wivukana. Ah. Okay, hama ngaha ku ruhande ndabona abandi bana bariko baragufasha, sinzi ko ari abo muvukana canke ari ababa baje kugufasha. Aba n'abagenzi. Iyo twaje kumufasha. Mwaje kumufasha? Yego. Mbega mwebwe ko mbona muri mukiri batoyi, ntimwiga? Twebwe? Yego. Twe ntitwiga. Kubera iki? Kandi nka je ndakuze. Urakuze yego, mugabo nturarengerana kwiga. Ya, je nararengeranye kwiga. Uriya ari iruhande yawe nawe aratubwira ko yarengeranye. Ubu tubwiye ko ukuze, woba ufise umuryango none? Je? Je nta muryango. Mbega mufana iki na Terasi, ko mbona mwese muko mukora bimwe? Terasi ubona umugenzi nyine, kubera aba hafi yanje ndamutemberera, tukayaga neza, tukaguma dukorana n'ubuzi bwose. Yego. None muri ibirago hari inyungu mubibonamwo? Inyungu y'ibirago? Inyungu y'ibirago idufasha mu buzima bwa misi yose, kubera ariwo mwuga mbona hakuru dukora twebwe, tukaduha amafaranga yo kurya. Nk'iyo mugihejeje mukagishora, babaha amahera angahe? Ni barenze 3000. Ikirago cuzuye neza? Eh. Mukaba mwagikoze iminsi ingana gute? Iminsi 2. Ikirago cose ugikora iminsi 2? Iminsi 2. Hama ibikoresho vyo kugikora biraborohera kukironka? Ntibitworohera mbe nk'ubu bwatsi buva mu kibira. Murashikayo mwebwe canke muratuma? Tubugurira ababutemye basanzwe barabaho nyene ku ishamba ryo mu kibira. Yego. Sawa rero, murakoze. Mbega kwanza ni iki mwosaba nk'abadukuriye, abari hejuru, inzego? Ni iki kintu mwumva mwosaba ko bobashigikiramo? Icyo bodushigikiramo, ibyo dusaba ni byinshi, nuko bataduha. Oya, muravuga rega, ntivyobonekera rimwe ivyo musaba, ariko bimwe bimwe. Ucumanza kuraba nk'inzu uko iba imeze, nayo ari ico kintu ca mbere kigoye. Nk'inzu hakuru irakaze, nibyo ni ikintu ca mbere kibaho. Bo intungwa nico kintu kigoye ku muntu w'umukene. Yego, ntaco mufise mworora ngaha? Nta na kimwe. Nta n'amashirahamwe mufise? Ishirahamwe bararitanguye, mugabo baritanguye vuba nyene, ntibaratangura kubafasha ngo tubibone. Yego. Ngira bizoza ni buhoro buhoro. Mwe rero ico musaba nuko bobubakira amazu. Neza. Ego, ngira abazodukurikirana bazovyumva, bazogira ico bafashije. Yego, natwe turacategereye. Ego.